Eûzû bîllahî mineşşeytanirrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Ve bihî nesteîn. Ev dersa şeşa ye ji şerha Îsam li ser Ferîdê di fennê mecazê de, ê îstîarê de. Digo me wan durer û yaqûta, wan meselê muhîm, faîda wî zêde me top kir, kom kir di sê iqda de. Iqd. Îca te dî her iqdekî jî ne were di beyana tiştekî de. Tamam. Ka em binêrin iqda ewel he di heqê çi de ye. Ey ji xwe ji bo meanî îstîaratî ye. Meanî di wir de gayet tearîf. Mesela vê gavê vir da bê di ferîde wê de di ewel de tedî el kelîmetul musta'meletu fî geyrî ma wudi'et leh. Tarîfa mecazê ê luxewî. Tarîfa mecazê ê luxewî. Yanî demek kî murad ji meaniya he tearîf in birayê ezîz. Gelek ciya da jî kitêbê nehwê da jî carna tên Baxusûs di ciyê awha de murad pê tearîf e. El-iqdul ewwelu fî enwa'il mecazî. Iqda ewwel di enwa'ê mecazê de ye. Di enwa'ê mecazê. Îca tey nego el-ewwelû tenê ya nego el-iqdû tedî tenê bê qeyda ewwelû ji bo muşakelet û munasebeta bi el-iqdû thanî he el-iqdû el-thalis. Tamam? Evra bi xwe Ji bo munasebeta bo rayê. Îca yek kare îhtîraz bike. Çima di wir de cem'e kir di navbeyna her du elfaza de? Iqdê û sanî, iqdê û thalis. He? Îca min bêje ew ya ji xwe def'a îltîbasê kalê min. Def'a ah ku bigotana el ewwelû tey dîqat bikî ya esanî tedî carna dibe ku ferîda ewwel ferîda sanî bê qestkirin he ya qewlê ewwel qewlê sanî mesela bête qestkirin eger pêşiya wî de eqwal derbas bûbûn yanî kurtê wî li wê der îhtîyac heye kalê. Ji bo ku tabî ku meriv di ewelê wehletê de were ha îltîbas çêdibû. Ewelê nezerê de. Ya piştî diqeta nezerê merivê fehm bike ku ne qewlê ewel û sanî ne ferîda ewel û sanî ne mesela yanî. Ema tedî nehwî îtîbar didin wehleta ewel yanî. Madem di wir de ew îştîbah çêdibe He? Ji bo def'a wê îştîhad, îştîbahê re îhtîyac çêbû. New'û îhtîyacek çêbû. Ê got el eqdû sanî, el eqdû salis ê li vê de jî he? Ji bo muşakela bi wir re esil di kelama de tê ku di navbeyna cumla de ya heta mewzû'a de ya baba de muşakele hebe, munasebet hebe. Li virê jî got el iqdul ewwel. Gerdanlixa ewwel. He? Yanî ew kîtaba ku teşbîhê, fesla ku teşbîhê wê gerdanlixa ku elyans û zêr û pelik û tiştê bi qîmet he tê de. Yanî wan mesailê bi qîmet. Ew el iqdul ewwelû sabit û kaine fî enwa'il mecazî. Di enwa'ê mecazê de. Enwa' cem'a new'ê bi kurdî bi mana celeb. Dedi ne qeder dê qism new celeb. Esas bi kurdî celeb yan çend celeb çend qism in. Erê abê de. Ve îca ku dibê el iqdul ewwel fî enwa'il mecazî. Eynî nezîrê viya di tê helê wan de, di camiyê de jî tê. Tê dibê el meseletul ula fî şerhil kelam. Ne were? Ya mesela di doya fil cümelî letî leha mehalli min el arab. Mesela. Nezîrê wê hemen hemen di temamê kitêbê me rêzê de û xeyrê kitêbê me rêzê de heye. Ê gavê ku meriv tevî zahir lê dinire di bala xwe dî enwaê mecazê eynî îbaretê ji iqda ewel. Iqda ewel tevî îbaretê ji enwaê mecazê. Ê ku bû îbaretê ji hev wê çaxê yanî zahir em ew dikin zerfiyeta şey'ê çêdibe ji nefsa şey'ê re. Ê halbukî Tevî ana hûn zanin bi kêmayî gerekî mezrûf piçûktir be ji zerfê. Yanî zerf firetir be ji mezrûfê kalê. Mezintir be. Ê eynî hebin. Dêmekî tişt nabe zerfê xwe. Îca tevî wer gotin. Di di rê tê de hene ciyê awhata kalê. Ê helê de tiştê tê bala min ew genelde zerfiyeta ame ji xasê re çêdike. Erê bavo. Aha. Yanî dîsa ji hev diqetîne. Nake eynê hev. Ê di vir de hinkî ferqlî ye. Ferqlî ye. Du cewaba meriv kare bide kalê. Ya ji qebîla zerfiyeta dal lê di medlûlê de ye. Tey dal ayrî ye, medlûl ayrî ye. Ev ya jî caîz e. Yan jî bi eksa wî. Ji qebîla zerfiyeta medlûlê di dalê de gerî bida. Çima ev her du qewla jî meriv kare bêje? Çimkî ulema hê ji wextê netaicê tê bîra min di wir de mesele ka elfaz qalibê meaniyan e, ka meanî qalibê ji elfazan e. Yanî ev ya meseleyeke hesas e yanî di her cî de nayê yanî. Erê exleb meşhûr di nava tulabê ilmê de ku zerf şey lefz qalibê meaniyan e. Halbukî yanî di gavê tam tê de tedqîq bikî fam kir meane dibe qalib. Qalib derket yanî îlla tedî ku zerfe jê re wî xistiye hundirê xwe ne wê manayê. Wekî ha qabe jê re. Yanî wekî çi mîzana serfî ye jê re. Mîzana serfî ye. Tu nabêjî nesere diçe ber babê fiele. He? Qalibê nesere çi ye? Qalibê vê fiele ye. Erê qurba. Ha qewalib derket Em vê me'nehanê qest dikin. Îca ê ku dibên tedî zerf lefz ji bo ku însan pê telefuz dike ya. Ha tu bi wê diwesilî bar me'nayê va. Ê lese ew qalibê me'nayê got. Ê halbukî eksa wî ca bifikire heta me'na nayê te tesewirkirin lefz nayê te dayîn. Heta me'na neyê qestkirin. Tesewir kirin lefz nayê te danîn. Ê ji vê cîhetî wê çaxê mana qalibê lefzê ye kalib. Ayca meriv kara ortê bivîne. Orta her du qewla. Ew jî ne şaş in, ew jî ne şaş in. Her du jî rast in. Çima ê tedî bi nisbet yanî cîhet de ji hev aîdî ye. Eger ku em bêjin meanî qalibê ji elfaza re ew bi nisbet ba mutekellim e. Rast e. Mutekellim tesewira manayê dike ne hêja lefz datîne. A ku em dibê lefz qalibê meaniya ye, he ew ê çaxê bi nisbet bal muxatebê ve. Bi nisbet bal muxatebê ve. Tê muxateb ew berî tesewira manayê tê lefzê dibîne. Li lefzê dinêre hê difikire tê da diçe bal manayê. Ê mutekelimê ne were ye yanî. Mana mulaheze dike di dû ra lefzê de. Ev ya nuktakî pir xweş e yanî bila bîra we da be ha. Ew wê tesewur dike. Allahumme yanî di nava vana de ku meriv rabe îca tercîhê bike, tercîhê bike. Çawa te dît vê ka behsa kelamê dalo. Te dît ku ka a mutekelim e esil. Ka muxatem e. Ka her dû ne. He? Esih ne e kelamê sikuta hayber. Esil sikuta kî ye? Esah sikuta mutekellimê. Binî? Esah sikuta mutekellimê ye. Te dî wer tercîh dikin. Sebeb ya belkî muxatem xebî be. Fehm neke. Yanî fehm neke hema gerek cumla bi ser va deyne. Pêser cumleyî bîne hêja sahîh ve sikuta li ser. Divê esil ma mutekelim. Îca di vir da jî meriv qiyasa li ser wir kare bibêje esil mutekelim. Lê ê ku datîne ewil ew e yani. Ah lê me ez tercîh ku meanî qalibê elfazan. Tercîh. Meanî hende qeder meşhûr bi xîlafa wî de jî. Tamam. Îca tu karî tercîha ê di jî bikî yanî. Lê me got her du jî dibin. Cîhet ji hev ferq nîne. He yani esas min ew kiriye yani bi xwe tevtêj kiriye zemanla yani min bala xwe day vanê ulemayê me mudeqiq tey ne muheqiq mudeqiq tercîha qalibtiya manayê kirine li ser a qalibtiya lefzî. İnşallah çêbû. Ev Xwedê ji we razî. İşte işte mesed yani mesed söyleyeyim meriv kare 15 ev kavî ya tetqiqatê felsefî meriv çêke. Ev ya mesela ilmê münazerê van dixwînin. Gayê meriv têke ve qarşî hev dû bi sikûnet tê tê delîl bînî wê delîl bînî wê delîl heta yek bisekine yanî. Erê qurban. Yani meriv orta qewla bivîne wek ku min got daha çêtir e. Yek bi nisbet ba mutekelimê ve yek bi nisbet ba sami'ê muxatebê. Meriv wer bêje çêtir e. Eberda bavê. El-iqdul ewwel fi enwa'il mecazi. Ev ya îbarê Ferîdê. El-ewla fi enwa'il isti'areti. El-ewla fi enwa'il isti'areti. Tamam. Îca heqîqeten Seydaya Îsam hinkî xerîb e. Gavê ku tu bipirsî jê guhê rastê kîja ye, nabe dîrek avayê. Tê bi rehetî. Gere bêje ne bi vî destî jî, viya xwe zû digihîje kê. Ev destê rastê di alî di da li ba qestiyê xwe jî li ba heta tê guhê xwe zed dike bêje guhê rastê ev. Tê di vir de jî xuya dike ev tebîetê wî. Were ye. Anî xel dedî yek, di do, sê, çar. Îhtîraza li yekê dike hê çi a di do ya hê çi a sê ya. Weya xwe te ewil îhtîraz li mudafê dike tê dûra çi mudaf wî. Ewê ewil anî îhtîraz li çi kir? Îhtîraz li mudaf îleyhî kir. Dedî got ewla baş ew e ne sewab ha. Çunkî tu karî bikî bêjî murad bi mecazê ew mecaza ku bi îstîare re ye. Ha ew mecaza bi îstîare. Ew mecaza ku îstîare ye. Yanî loma ji bo ku ev îmkan heye ew jî xweşik fikiriye. Ne go we sewab, go wel ewla. Ê baş di ciyê mecazî de ne were kalê min. Bi gotana îstîaretî. Bi gotana îstîaretî. Çima? Çunkî di vê kitêbê de tedî ana tedî mecazê mursel tî mesela. Ê mecazê ê mursel tî. Were ye. Ê ku gotana fi, gotiye fi enwa'il mecazî, tê mecazê mursel jî ketê. Hûn te dizanin mecazê mursel çi ye. Heta dibin nêzî 30 elaqê. Min carek ji feqiya re nivisa wele 24 elaqe. Ana ji firseta hebe dîsa inşallah ez ê binivîsînim. Wan elaqê çi û çi ne. Ha, bî yek, du, do, sê, çar. 24 elaqe ew ya rehet meriv kare hebe. Hinek alim berjortir jî çûne ama ew jî zêde zêde bi nav da çûne. 24 elaqe hene. Bi wan elaqa ji dibe çi? Dibe mecazê ê mursel. Kullîtî ayrî, cüz'îtî ayrî, hal ayrî, meheltî ayrî ne wer misal yani. 24 elaqe. İnşallah çêbû. Ah, fi enwa'il isti'areti. Evvelen ve evvelen çima go ewla ne go sewab çünkü imkana he cewabê heye. Ku em bêjin murad bi mecazê di vir de ew mecaz bi isti'are. Ew mecazê bi isti'are re. Çêbû kalê. Çima ewla ev e? Tê cihê mudafuleyhî. E لأن المقصود في الرسالة تحقيق الاستعارة وأقسامها وقرار بش جيج ما درباس ذكر دايما جو لتحقيق معاني الاستعارات وأقسامها وقرائنها دايما فياج بيشي درباس كر أما مقصود يعني يكون بين مقصود نبقى مجاز مرسل تكرم بالكلية تيدا أما نه مقصوده مقصود مجاز اللغوية مجا مقصود أو بناء سر علاقة وقرينة أو كلمات باستعمال كرند غير خدا مقصود ايش في الرسالة يعني ها بالتبع مجاز مرسل قال ويجي بيت كرن ها نه مقصود مقصودة أصيل أفكار ها لأن المقصود في الرسالة دفي الرسالة دا فريدة دا وياخد عصام شاتبه فريدة باتك يا آخو قصدك أما متبادل آ فريدة مقصود جرد الرسالة دا تحقيق الاستعارة تحقيق معانيه استعارة ها تعاريفه استعارة أقسام استعارة قرينة استعارة. هي قرينة استعارة قرينة استعارة مسرحة نور مثلا قرينة استعارة مكنية وريه ها إجا تشتيك زيد سر قرينة شد بيشن تبع قالا وانجي دكه. أما مقصود هر سنة شوك بيشيجي مقالك شوك بريجي مقالك براي عزيز. إن شاء الله تشيبو. شخو تدي أنا جتشكرا نلازم إلا علتك تني هذا كان. دبكش مدعاة كرا مسألة كرا دعلت سعلت باز علت وريه ها أفعلتك ويقول يقول مقصود أفانان. لو ما نقوتا مجاز. ها؟ بقوتا استعارة. علتك يدش يمكار بيجي كارب. أنا التفصيل هي إجمال هي. بري إجمال در بصمة. يقول لتحقيق معاني الاستعارات وأقسامها وقرائنها. ورقو نقو إجمال هذا. إيه أنا أمكتن تريد من تفصيل بك. أو لا أو باش أو هم اللفظ ده هم معنى ده تفصيل موافقة إجمالي. تفصيل موافقة إجمالي بقى برانه هجا. إن شاء الله شيء بو أو جي تشوفوا إجا دايما جو مرك تيجو أو لا ما ورقو نه ما جو أمراض تي مجازة يعني وين شاخ دمكي تي ألف لام السر ألف لام السر إيه المجازي تي بك إيه عهدة خارجي أو استعارة كبري درباس يا دبي ما نحو الاستيكية وك نحوله. Ez xwe jî nehwî îşek diye. Ne hê îstîare tu ne hêviya. Em ser elfaza ne yanî. Ji îstîarê zêde em ser elfaza sekinin. Tamam bavê min. Hmm. Piştî ku gaye meqsûd ji Rîsalê ev in, ev her sê, ê fema sîwaha, ma sîwayê va her sê ya, xeyrê vana, eger mecazê mursel e, eger ê murekkeb e, temsîl tê ya, îstîara temsîliyê. Hûn te dizanin, te dî a temsîliyet mifredê de çênabe. Di murekkebê de çêdibe. Dibe înnî erake tuqeddîmu riclen ve tuexxiru uxra. Ne were? Yani di ewkê de çênabe ha. Di mifredê de çênabe temsîl. Temsîl murekkebê de bire ezîz. Û ayriyeten jî jixwe esl û esas mecazê mifredê. Yani hiç qala murekkebê neykirin jî he esas ew. Ê gavê te Wan eqsa tiştê ku di mifredê de çêbibin, halî de murekkebê de jî çêdibe ji xwe. Ji xwe îstîara di murekkebê de ji ecza sîrayetî mecmûe dike. Were ye. Yani esas mifred ha. Çawa te dî di mentiqê de jî. Te dî got mifred heye muellef heye. Te muellef davêje kenarî. Qala muellefê dike. Te dî ca cewab dide. Çima ew nake dibe ew jî bîl muqayese. Bi qiyasa li ser mifred. Û ê dawî nekiriye. Yani qala mifredê bê kirin he? Ne lazim e île qala murekkebê qet neyê kirin. Bila hinek qal bikin. Yani eyn di vir da jî were. Esil îstîara di mifredê de gelî birader. Ha, fema sîwaha tedî wek îstîara temsîliyet yani ya murekkebê da he mecazê mursel evane hanê ê bîlhezif evane mezkûrin bîtebe tê bi tebea a van her sêya E ew çû, ew çû, ew çû bi teba. Hê min ji wer got, bi destê rastê alî çepê de li ba xet bê vay guhê guhê rastê. Ne? Usûla wê yekî werê. Ewil îhtîraz li mudafû lêhî kir, cewaba wê hate fehm kir. Îje îhtîraz hêl mudaf. Dibê we eqsamul mecazî Ewdahu min enwa'il mecazî. Tabîr şixul ser tabîrê ye, ser lefzê sekiniye. Eqsamul mecaz, te got fi enwa'il mecaz. Fi enwa'il mecazî. Eqsamul mecaz ewdahtir e, daha açıktır e ji çi? Ji enwa'il mecaz kalê. Ji enwa'il mecaz. Sebeb? Çima abê? He? Çünkü lê na bise wek gavkadin e eyn. Gere tefsîl li gora icmalê be. Tey berê berê ana hinkî degişik bûye televîzyona de. Nû derketin tey digotin haberlerden özetler. Pêşî özet digot eynî bele fethê tê bîra wî. Bi sirayê te dî ek. Ana jî ê ereba were bi mucezul enba. Paşî tê dibê wel enba'u bi tefsîl. Ji filan televizyonê. Tamam birayê min. Ah, gerekî tefsîl muwafiqê îcmalê. Yani maney pêşî çi hate zikirkirin? Eqsam hate zikirkirin. Eqsam hate zikirkirin. Ê ê ancak meriv kare ew bike kalê min. Ah yani ah dekişkbûna üslûbê jî Ew ya hanê jî inkî fî kulli li kulli cedîdin inne li kulli cedîdin lezzeten îstîgraba uslûbî ayriyeten tefennuna fil îbare tefennuna fil îbare her ne qeder tenî hinkî di navbeyna enwa û eqsama de ferq heye kalê. Teyî ana her new new'ê mentiqî ayrî ye ê luxewî ayrî ye. Ewan tev de gişik in. Hinkî bela îcmal yanî belabûn di mesela new'ê de heye loma go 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 eqsam ew dehtir e. Çunke ê eqsam cema qismê qisim bellî ye. Serê Rîsala Wed'ê tê bîra we. Tê digo bi dema qeydek ya quyûdê mutebayin ya ê mutexalif. Mutebayin ya mutexalif. Bi bal va, bal me qisimê va, qisim dertê meydanê digo. Binê serê Rîsala Wed'ê. Hat bîra te. Ev jî wate. Ev ya belli ye yani. Ala kulli hal ala kulli hal ve aksamul mecazi evdahu min enwa'il mecaz. E wek me got pêşî pêşî qala aksamak. Lê golî tehqîqî meanil îstîaratî ne were ve aksamiya. Ê di vir de tabîr da bi enwa'a. Were ye. A te dî te dî got ewdahtir e. Bi sîxa fe'l tefdîlê got ne? Neme ê dijî wadih e. Çunkî hema mer piçkî zêna xwe bifikirîne mer vê fehm bike pêşî eqsam derbas bike. Ne were murad bi enwa'a eqsam. Yani ew jî wadih e. Ema ev ya jê ewdahtir e kalê. İnşallah çêbû. Ev ji xwe were ye ewdahtir e. İlla en yuqale İlla ku bê gotin çima te dî ewha got enwa'l mecaz en yuqale ixtarehu musennifê anî ixtiyarî ya viya kir yanî tercîha a enwa'a kir li ser eqsama were ixtarehu got li ella yetebadere l wehmu ila l eqsamil eweliyetî. Ji bo ku ecele, tebadur neke, wehm di vir de mana zêhn, zêhna însan, eqlê însan. Ecele neke, neçe bi bar eqsamê ê ewelî. Te dî min e ane kalê min. Te dî eqsamê ewelî ewela ewela ne enwa'il mecaz. Enwa enwa ne enwa mesela ewela ê ewelî ê gavê ku tarîf bikî ne were tu bêjî mecaz mecaz mecaz. Tu bêjî wele di qism e. Ha mecazê eqlî mecazê luxewî. Di haşiya helê berê de ê vanê berê helê kem di wir de te dî îca ew bi xwe tarîf dike. Mecazê eqlî. Mecazê eqlî, mecazê luxewî. Mecazê eqlî digo nisbetu emrin ila geyrî ma huwe en yunsebe ileyh. Nisbetu emrin îlâ gayrî mâ huwe he he ku en yunsebe îleyh. Bene el emîru el medîne enbete el rebî'u el beqle hiç yekî neheqî wî. He ev e. Wekî mecazê eqlî ev e. Mecazê luxewî di wir da. Lê ji xwe el kelîmetul muste'meletû ye yanî. Ew başqe tişkî çi dike. Divê el mecazê lexewî se el lefzul lezî ew jî tabîrek tarîfekî meriv ji ber bi xweş e hema. El lefzul lezî urîde bihî lazîmu me'nahu. El lefzul lezî urîde bihî lazîmu me'nahu. Tabî kurt pêva diçe. Gavê tetqîq bikî eynî vê tarîfa ku ji mecazê lexewî re tê el kelîmetul muste'melet fî xeyrî mewdî'at lew li elaqetî. Tamam aslan Şev sekine. Yani kitêb gere ji ewil da meriv guh bidê ki tiştê zor namîne. Ku mer ê rehet zber be heta tê ser wir. Ê zor namîne birayê ezîz. İnşallah çêbû. Eqsamê ewelî ev eqsamê ewelî tu dibê mecaz di qism. Mecazê eqlî heye. Nisbetu emni ila xeyrî ma huwe heqqu en yunsebe ileyh. Ya isnadu şey ila xeyrî ma huwe lehu. Ne were karê. Bene el emîru el medînete enbete rebîu el beqle. Mecazê luxewî ji xwe vêga wê zikir bike ne were. Ke el kelimetul mustamele fî xeyrî ma wudi'a lehu. De îca di qarşî mecazê eqlî de heqîqeta eqlî heye. Ev ya di muxteserê de tê yanî. Xwe şik qal dike. Di qarşî mecazê me got çi? Ê eqlî de Heqîqeta a eqlî heye kanî. Heqeta ewil îsnada şeyê bal ma lehu ba. Ma huwe lehu ba. Enbetellahu er-rebî'a. Enbetellahu er-rebî'a. Yani nisbeta em bêjin fi'lê. Bi bal failê heqîqî ve. Îca di qarşî mecazê luxewî de jî heqîqeta a luxewî heye karê. Tamam bavê min. Ew tedî ku el kelîmetul muste'meletu îca fîma wudi'et lehu. Ev ya tê gotin heqîqeta a luxewî ne lexewî. Luxewî. Îca ew wer ewil mecaz me got eqlî û luxewî. Di dora îca tê tê îstîare. Were ye. Îstîare tîne qism dike. Tê a eslî, a tebiî û a û he a eslî, a tebiî, a meklî. Ev vêga qala vana jî bike ne were. Ewana jî bû eqsamê tedî ê sanewî. A eqsamê sanewî. Eca dibê ji bo xatirê ku tebadur neke zêna însana bi bal eqsamê işte ê ewwelî ji mecazê. Tamam babo. Ji enwa'a ne? Tê go eqsam el mecaz ewdahu min enwa' el mecaz. Îca ku gotiye enwa' a işte ha ji bo xatirê ku ya van eqsam ewwelî neytire zen kirin. Ew ji ber daron ne çavê. Ve fîhî Sittu feraîde. Di iqda ewwel da şeş ferîde hene kar. Lê çawa di Kitab-ı Salat da hevqasa bab hene. Ya di tey helê da digo tey sê bab in. Babê ewwel da çend çar mesele hene. Tamam bavê. Ev jî were. Di iqda ewwel da şeş ferîde hene. Îca ku wextê li ser el aqdul ewwelu ji bîra min çû ez qal bikim di î'raba wî. Di el aqdul ewwelu mumkun e mubteda be. Tê şeyanê tercema were ye. Mubteda be xeber mehdûf be. Mumkun e xeber be ji bo mubtedayê mehzûf. Û mumkun e mef'ûl be ji fi'lekî muqedder re. Yanî he tê pêşî goya. Tê got fî selasetî uqûd. Ê yanî îca te dî wan uqûda rabe xweşik tefsîr bike. Yanî sê terkîb tê de caiz e. Eynî wiya di El Ferîdetul he ûla da jî geçerlî. Me fehm kir? Ya mubteda xeber mehzûf, ya xeberê mubtedaê mehzûf, yan jî mef'ûl ji fi'lekî muqeddem. El ferîdetul ûla. Ve fîhî sittu feraîd. Çima got sittu, ne got sittetu? Tamam. Durust e. Binê kalê min te dî ji xwe sî tu ji bo muennesa ye bê te. Hûn tev dizanin dî sê heta deha temamê kitêbê me nehwê dibêjin. Te dî bê sî tu feraîd e. Tê li mifredê derî ew şeş çi ne? Ew me'dûd çi ne? Tê li mifredê wan bike. Mifredê wan muennes be sittu. Muzekker be sittetu. Çimkî feraid cem'a ferîdetê. Ferîde muennes e. Tê li wir binêrî, ha li wî mifredî binêrî daîma. Qaîde tê de ev e kalê. Belê? Na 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 elaqe hiç pê tune. Selasetu ezmîne tune. Tê li mifredê binêr ha selasetu ezmîne binê deqata. Avayê ev gotina te tedî nebû diçî te. Çima tê li mifredê binêr vê qaîde mifred e. Eger ne mifred be di her cî de bînaa li ser ku kulê cem'a muennes in erê ha weşa gere tu bi muennestînî bînî ededê hejmar. Na na na. Ew ya rast e ew li ser vira qiyas nabe. Na wallah. Esla. Binêre tê li mifredê wî tiştî binêrî. Mifred muennes be tê muamela muennesî pê re bikî. Muzeker be tê muamela muzekera pê re bikî. Ev qaîdekî genel ha bira di bîra we de be daîma. Sîttû feraîd. El ferîdetul ûla. Lezekî moralê te xerab kir ji bo ku zêhna te hev kir ji bo ku ez serbest bê ve harim ez îhtîraza nexwim zêde. Baş xwe îhtîraz namîne kî bîzna Allah heta cî namîne baş xwe. Biiznillah. El ferîdetul ûla. Ferîda ewel yani ji wan her şeş ferîda. Lê ji bo ku malûm e wek ev ya ji qebîla el birru tê dû el kurru bî sitîne dirhem minhu. Ev jî eyn ji wê qebîlê. Ferîda ûla lê ji wan minha. El mecazul mufredu. Ne were kal el ferîdetul ûla. Kalê min binê me tevî hev kir di vir de. Me el mecazul mufredu li gora ku anam îbare xwend Ê ku li min godarî ke evê el ferîdetul ûla mubteda ye gelî bira dera. Divê el mecazû bû xeberî. Ê ku li min godarî kiribe ê were fehm bike. Di waqi'a de ne were kar. Ne munasib e jî were be. Ha me terkîba ji xwe çêkir. Sê wece tê de heye. Erê ew tirabî ma ba'dê wê tev Tey tu rabî bikê xeber jê re, ev yê hanê ne uygun e, ne munasib e. Şe'nê tercema tey muxalifê ew kê gelo mutercemu anhu re. Tamam bavê min. El ferîdetul ula. Nokte. Nokte. Ayrıca El mecazu were ye. Heta di vir de hinkî wayê sankî li serê xeber dide. Lebê? Naxê, naxê. Te kir xeber. Naxê dîsa êrê ku bû bedel dibe xeber. Ne were. Ne ne ku çê nabe. Tu wekî dî jî çêkî. Tu bikî hiç bê ma tu yüz kerû jî. Tu dîrek bikî xeber jî alî nehwiyen tu saqincakê wê ew tune ne uygun e. Ne munasib e. Binê sebebê ku ne munasib kalê min terceme tef yanî serê fesla musteqilê ji ma ba'dê. Tu terkîba wî tê ayrî bikî, a ê mutercemu anhu tê ayrî bikî. Ev temamê kitêba da dirûm ev e biranê hêja. Anlatabildim? Ah, lê xeberê mubtedayê mehzûf e ya mubtedayê me'a xeberê wî mehzûf e ne were. Tê hada lezî neşre'u fî. Ya jî mef'ûl fi'lekî muqedder wek gavkadinê me got ku e'nî kalê. Îca hinka gotiye ne hewcî tu maç kerû hê tu rê yekcar dirêj bikî. Hinka bîzzat gotiye el ferîdetul ûla mubteda ye el mecaz û tevî xeberê xwe li ser hev dibe xeberî wî. Yani ê ku wer gotine jî heye kalê min. Erê wer heye ama ji terefê ulema ve nehatiye qebûl kir. Nehatiye qebûl kir. Lê dîsa tevî aid jî dibe îcab nake wê çaxê. Tey ve în tekun iyyahu ma'nen iktefa biha ke nutqillahu hasbî ve kefa. Were ye. Gotiye ew ji xwe el mecaz û ew ev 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 heta paşî îbaretê ji el ferîdetul ûla ye. Yanî hewce nake wek em aidekî jî dûr de ew bike. Ê ku wer jî gotine hene ema ulema qebûl nekirî kalê. İnşallah çêbû. Deca lefzê mecazê ya mecaz. Mecaz mümkün mesder. Mesderê mîmî. O mümkün e ku ismu mekan be. Tamam? İsmu mekan be wê çaxê tey musebbib digo musebbib fî. Yani lazimiye ya. Lazimiye ism mef'ul ji fi'la lazimî nayê. Lazim e teqdîra herfa cerre. Yani ê ku mecaz tey mana derbasbûn. Derbasbûn. Ê ku pê derbasbûn çêdibe kalê. Çêbû inşallah. Îca ala kulli hal hinka jî gotiye îsmû mef'ûl e. Yani ê ku wer jî gotine hene. Yani murad pê dedî ku malûm e yani mecaz ê ku dike rê ku pê derbasî bal tiştekî va bibe. Ey re'eytu eseden fil hemamî. Re'eytu eseden fil hemamî. Ê ev ya ne tu cewab e yani. Ev ya ne tu yani gotin e. Çünkü tu bi heqîqetê bêtir diçî bal manayê va. Were ye. Tu bi heqîqetê bêtir karî bikî alet herî bal manayê va. Ji ê mecazê ektir daha kolaytir rehet. Deme ne tu maneye wî ya. Yalnız ma em bêjin mesterê mîmî were ye. Yan jî ismu çi ismu mef'ul bi vî manayê ew jî. Yani însan bi wê tecawuz be wellahî ev ya ne pir xweş e jî ema dibe yani. Tê ku bi wê here bal heqîqetê. Erê erê. Lê tu ji heqîqetê tecawuz dikî bal mana diva ne were. Yani tu ji mecazê daha rastê wî mana mecazî. Tu tecawuz dikî tê mecaz mana derbasbûnê. Mana mecazî derbas dibî diçî mal mana heqîqetê. Ew jî berde bavê. El mecazul müfredu mecazê müfred. Kalê min ew ew ihtiraz dike mecazê müfred. Yani ê murekkeb ji ber derxist. Meriv karibe ji ber dernexe jî. Çi mecazê mufred eslê mecazê murekkebê. Neme got ji eczaê wî ji eczaa mecaz sîrayetê bal mecmu'ê va dike karê. Were ye. Ha îca ku ê murekkebe neke bi muqayese bi qiyasa li ser. Eger bêjî ez nakim û bixwazî terîf bikî jî, çawa ev ya El-kelîmetul muste'meleti fî xeyrî ma wudi'a lehu, El-murekkebul muste'melu fî xeyrî ma wudi'a lehu li elaqetin ma'a qerînetin mani'etin an îradetil ma'nel mewdu'i lehu. Tê di wî de jî wer bibêjî. Ne? Îca ji bo Îsam rehma Xwedê li teva be, Lê ema çima nego el mecazu. El mecazu dibê qeyyedel muarrefe bil mufredî. Yani wek bibêje heq ew bû bigotane el mecazu bê qeyd. Bê qeyd. Qeyda mufred. Demek gerekçe heye. İlletek heye. Sebebek heye. Avî sebebî ava dibêje. Qeyyedel bil mufredi el muarrefe bil mufredi. Çima qeyd kir? Bi el mufredu. Got li da'i zikril kelimeti fi ta'rifihim. Çiqas xweş. Ji bo da'îkî heye. Da'i îdafa da'i bi bal a kelimeti zikrî va A beyanî. A zikrî bar kelîmetî va naxêr îdafa mesderê bar mef'ûlê va yek kalê. Tamam abêle. Ji bo ku daîkî heye, xwestoxekî heye, sebebekî heye. Loma ku me mifredû di vir de anî. Me got el mecazul mifred me kir qeyda mecazê. Çimkî zîkra kelîmeyê di tarîfa wan de. Me got çi? Vê gavê were ana me bixwînin. E'nî el kelîmetel muste'melete fî xeyrî ma wudi'et lehu. Were ye. El kelîmetel muste'melete. Ev yek ek olarak illetê ê sebebê tekîdkirina pê û me'a enne teqsîme zalîkel mu'errefî. Île temsîlî muerref. Tey teqsîma muerrefê. He? Ê mecazê, ê mecazê. Bi bal temsîlê ve kema huwe muqteda zahirî kelamihim tê çawa ku muqtedayê zahirê kelamê ê ehlê ulema îstîarê delîlun ala ennel muarrefe mutlaqul mecaz. Erê. Ha, ditlik çêbû. Tevî viya jî. Ha, qeyd kir. Binêre got daî heye tevî vî hawa jî. Yani tevî munaqid bi got qey delîl ekê delîl e ne werê yani. Ha, yani tevî tevî ku heye tevî el kelîmetu li wê de heye loma aniye. Aniye ma'a enne teqsîme zalike el muarref. Tey teqsîma wî muarrefî. Elê te got el mecazul mufred. El mecaz mufred. Mufredun nanîna teqsîma bal normal îstîare o normal mecazê îstîara temsîlî va normal dibû. Bê wext berê jî min got îstîara temsîlî di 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 murekkeba da çêdibe. Bû ê ku bê el mecazul mufred. Gerekçe heye. El kelîmetu di wir da zikir dike. Ama ev hestiyê wî jî heye. Ev îhtîraz jî lê dibe. Teqsîma wî muerrefî ê ku el mecazul mufred. Îlel temsîlî tê bal temsîlê me. Naxêr. Ku were be îhtîraz lê nabe. Teqsîma mecazê dike bal temsîlê û mufredê li vir xasê mufredê dike. Bak li wê Aynen. Tamam. Aynen. Eger müfredu nedana berê, ti sorinek di teqsîma mecazê bi çêre. Bisekine. Tu viya muwafiqî. Bi qaydê münazerê. Tu muwafiqî. Tamam. İca te el müfredu da berê. Mela Hemdullah te dî merivekî kûr bifikire. Te da berê. Tu wê çax karî teqsîm bikî el mecazul mufred. Hêk muarref ew be. Tu karî teqsîm bikî bal mecazê din û ê ê mufred û ê temsîl. Ê ê ez bêm çi? Li wê de were ye. Ê ku mifredû da berê yanî min tişkî ew ayrî negotiye. Ez dibêjim li wê de teqsîm dike. Gavê ku mifredû ne li ber be te nexwest tu fehm bikî. Ku mifredû ne li ber be Mela Hemdullah he va qe tê qeyd kirin tê lê binê riyayê ka min çi gotiye. Yanî ne ku gotin bi hewa da çûn. Heq edalet. Edalet mülkün temelidir. Binê el müfredu nedana ber tamam sorun tune bû. Mecaz xwe tê ev kirin bal tamamê eqsama ve ku yek ji wan qisma îstîara temsîlî. Ê kalê el müfreduk de da berê were ye. El müfredu te da berê Ê weça vira ev ya bû xasê bi a îstîar a mufredê. Ê tu li wê de jî teqsîm dikî bi bal a temsîliye û a mufredê va. Ê wê çaxê nebû. Çimkî te vir te nes kir li serê. Ku a mufred be çawa bê teqsîm kir ba a temsîliye va. Dev ji teqsîma şeyê bal nefsa şeyê bal xeyrê şeyê va. Nîne ev nabe ji wê qebîlê. Nabe ji wê qebîlê. Nayê kirin ji xwe. Ha gavê ku bête kirin meleeko. Hinkî tedî îmma sulasî û îmma rubaî. Gavê ku bê kirin hingê dikarî îhtîraz bikî dibêjî teqsîma şeyê şê de bal nefsa şeyê bal xeyrê şeyê ba. Tamam abisî. Ama çê nabe. Tu nikarî bikî kî. Nabe a bifrede. Hat fehm kirin. Bidabt. ومع أن تقسيم ذلك المعرف إلى التمثيل كما هو مقتضى ظاهر كلامهم مقتضى راسته ظاهر كلام علماء بلاغته أ دليل على أن المعرف مطلق المجاز يعني وقت بجبونا رغبا جبوك الكلمة التعريفية ده هي جوع المجاز المفرد O kadar basit. İki kere iki dike şeş. Mesela. Tamam mı abi ben? Çıka hoş ya. Hem ev delilun. Delilun. A ha ji bo lê wa teqsîm li wê de heye. Û li virê jî qeyda he el mufredul ber el mecazu heye. Ê kalên ya tê çawa bikî mehzûrek lazim tê. Got kalên we daîn ew jî daî ye îla serfil kel dixwaze yanî xwestox e ev qeyd a çi ew teqsîm ew teqsîm dixwaze teqsîma ji para a we daîn îla serfil kelîmetî lê ku em vê kelîme tarîfa ew kir yani ev kelîme te aha kelîme em serf bikin Îla ma yeummul kelam. Kelam, kelîme, ma yutekellemu bihî. Yani çi? Ya mufreden ew murekkeben. Tey tu were ji vîya dê umumul mecaz. Tu umumul mecazê têxî kero de çavê. Çi bû inşallah? Lebise, Delîlun û weda'i. Her du niş. Her du niş. Da'iye û delîl e. Delîl e û da'i. Dixwaze ku meriv serfa kelîmê bike. Û hûn jî tev dizanin ne. Te dî heta îmkan bibe heqîqet min naçe bal mecazê. Êva heye, gerekçe heye. Mehzûr lazim tê. Ê em dişin bal çima? Em tê di kelîmê em mana dikin bi mana kê am ku şeamilî ser hem mufredê bê hem murekkebê bê. Temam te am kir mana am jê girt. Eger ew kelîma ku em vêga behsê dikin fî xeyrî ma wudî'a lehû be çênabe kî. Kelam nakeve berê. Anyway, ma yutekellemu bihi. Gavka din miştere go. Qelîlen kane û kesîren. Heta te bi devê xwe go. Te go sewaun kane mufreden. Me gotina te jî ji bîr nekiriye emê gozê. Şukren. He. Golî go ji bo vî hawayî. Lî hifzî tarîfî lî hifzî et tarîfî ji bo xatirê hîfizkirina, muhafazekirina a tarîfê ji çi? Ji çi? Qeyyede, qeyyede illetê qeyyede ha. Çima qeyd kir pê gelek xweş kir. Tê wê çawa digot bi umûmil mecaz. Yan jî te dî em kelîmê mecazê dixin nefsa kelîmê. Yani çawa bikî mecaz dikevê. Û halbikî qederê mumkun Gere tarîf mesûnê he ji mecazê. Heta û heta mesûnê ji kelîmê xerîb. Çikî mebnayê tarîfa li ser wudû'ê ye. Were ye. Bê tê îdaha tiştekî din bikî. Gavê ku muxlaq be tê çawa bikî? Olmuyor ne? Olmuyor. E heyran. De çima qeyd kir jî? Ayne were walla xweş gotiye. Got li hifzî tarîfî e ji bo muhafazekirina tarîfê ji çi? An îstîmalî lefzî e el xeyrî zahirî delaletî. Ji îstîmalkirina ew lefzê ku ne zahir e delaleta wî, tê kelîme. Were ye. A li ser mesela tê delaleta wî li ser ê murekebê ne zahir e. Ya tirabê etey mana lugewî. Çimkî em tê îstilahê qewma û dikin. Tê mana ki am jê bigirê ya ne zahir e yanî. A xeyrê zahir e alel mana. Were ye. A tu ji bo sewna tarîfê, muhafaza tarîfê kalê min ji viya. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.